الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, kan li pe fer serman dan Souratul Balad, kan li koumanse par li dir, "La uqsimu bihadhal balad." Li fer serman lor sa lavil la, lavil de Makka. Li kontign, li dir, "Wa anta hillun bihadhal balad." O twa Muhammad, twa li permet, li halal pou twa pou to kontign res la. Answit li dir, "ووالد وما ولد." E Allah fer serman lor al-walid. Al-walid se papa. Enn walid se papa, وما ولد, e tou bann ki vinn depi so nesans. Vedir de zot zurriya, zot zenerasion ki vinn apre. Parmi bann tabirin ki explik sa ayat la, ena dir ووالد pe refer a Adam alayhis salam, e ena ki dir li refer lor enn per de fami. Nou kontign, ser frer, ser. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والله جعل لكم من بيوتكم سكنا." Allah finn fer pou zot, vedir pou nou, من بيوتكم سكنا. Enn buyut, buyut vedir lakaz. Sakan vedir, si nou pran li literalman, vedir enn plas reste. Me lemo sakan, li pa retourn direkteman lor أين تسكن, kot to reste. Lemo sakan, li retourn lor sakina, trankilite. Sakina. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan sa ayat la, "والله جعل لكم من بيوتكم." Allah finn fer dan zot lakaz enn plas de repo, enn trankilite. Se dan to lakaz ki to gagn sa. Se pou sa, ser frer, ser, kan mo get mo lakaz, mo get sa bann dimoun ki dan mo lakaz la, li pa zis pou mwa, li pa zis pou ou, me mem bann profet ki finn vinn lor later, zot finn ena sa, kouma nou dir, kat kwin la, ki apel sa zot lakaz, donk ena dimoun rantre sorti ladan. Kan nou pe dir ena dimoun rantre sorti, se pa etranze la. Non, me selman dan mo lakaz, ena dimoun ki toulezour rantre sorti parski li mo fami. Pou sa bann dimoun la, bann profet avan, kan zot ti pe fer dua, zot dir, "رب اغفر لي ولوالدي." O Allah, pardonn mwa e pardonn mo mama, papa. "ولمن دخل بيتي." E tou bann ki rant dan mo lakaz. مؤمنا والمؤمنة وللمؤمنين. Li enn misie, li enn madam, lefe ki li rant dan mo lakaz, o Allah pardonn li. Donk sa dua la, ser frer, ser, li lor labous bann profet, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn bann manm lafami. Kan nou get hadith raporte par Abdurrahman ibn Auf, ser frer, ser, li dir, "سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول", mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "قال الله تعالى", Allah finn dir, "أنا الله", se mwa Allah, "أنا الرحمن", se mwa Ar-Rahman, selwi ki ena pitie, "خلقت الرحم", mo finn kre Ar-Rahim. Se sa ki nou tande kom introdiksion dan khoutba, "واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام". Se so pliriel. Rahim, se kwa? Se lien parante. Lien parante, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أنا الرحمن. خلقت الرحم." Mo finn kre sa, mo finn kre sa. Answit, li dir, "وشققت لها من اسمي." Mo'nn tir li depi mo nom. Mo'nn tir li depi mo nom. Dan tou mo arab, Allah subhanahu wa ta'ala finn deriv lemo rahma pou li apel lien familial. Sa relasion fami la. Li apel li rahim e li dir, "فمن وصلها وصلته، ومن قطعها بتت." Selwi ki gard li, vedir mo pou gard bon relasion avek li, selwi ki koup li, mo pou koup li. Ser frer, ser, si nou get dan langaz arab, parti prive enn madam, dan langaz arab, kouma dir li? Nou dir li rahim. Kifer? Parski apartir de la, pou ena komie de zenerasion pou sorti. Se la ki nou gagn bann manm de sa fami la. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "أحب الأعمال إلى الله إيمان بالله، ثم صلة الرحم." Travay ki Allah pli kontan, se to ena krwayans dan Allah, sa se to krwayans, answit par to aksion, se to gard bon relasion familial. Dan tou relasion familial, ser frer, ser, li vinn dan plizier brans. Me sa ki avek nou pou azordi, inshallah, se enn personn dan mo lakaz. Se enn personn ki Allah subhanahu wa ta'ala, kouma finn dir nou, li'nn deriv lemo familial par lemo rahma. Se sa dimoun ki, ofet, depi tipti li ti dan mo lakaz. Mo'nn grandi avek li. Dan lekol, si nou ena kelke zane diferans daz, dan lekol li santi li fier ena mwa dan mem lekol avek li. Parski kouma ariv li kiksoz, li pou dir, "Mo ena mo frer dan sa lekol la." Ser frer, ser, se sa personn ki'nn grandi, parfwa kan mama pa la, li amenn sa rol la dan lakaz. Mem li kapav pli tipti ki nou. Mem li kapav pli tipti ki nou, li amenn sa rol mama la dan lakaz. E limem ki pou amenn bann etap ki li devlop enn zalouzi dan li, sa ki nou apel al-ghira anver so frer, kan demin so frer marye, se sa ki nou apel enn ser. Ena parmi nou, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn kado, finn donn nou enn ser. Reget sa ser la enn kout devan nou. Ki li reprezante devan mwa? Ki valer mo ser ena devan mwa? Eski se sa febles ki inn kre twa enn tifi dan mo lakaz, donk to pou marye, to pou ale, mo bizin dominn twa avan to ale? Oubien non, Allah finn onor mwa pou fer mwa enn ser. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir sa. Kifer? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man kana lahu thalathu banatu aw thalathu akhawat." Selwi ki ena trwa ser oubien trwa tifi, aw ibnatani aw akhawat, aw ukhtan, oubien li ena de tifi, oubien li ena de ser, fa ahsan suhbatuhunna, li res bien avek zot, wattaqiallahu fihinna, e li per Allah konsernan zot, vedir li pa kokin zot drwa, falahul jannah, li gagn jannah sa dimoun la. Li gagn jannah sa dimoun la. Demin mo kapav enn sel garson, me mo ena de ser, mo res bien avek zot, mo donn zot, e zot santi zot ki wi, zot ena enn frer pou debout pou zot. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, nou gagn jannah. Parey koumsa mem, ser frer, ser, kan nou get hadith Umm Salama radiyallahu anha, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man anfaqa ala ithnatayn bintayn," selwi ki depans lor de so bann ser, aw ukhtayn, oubien li depans lor de parmi so bann ser. To ena boukou, to pa kapav, omwin rod de ladan. Aw dhawil qurba, oubien bann ki pros avek li, alayha hatta yughniha Allah min fadli, ziska ki, on dirait, ariv enn nivo kot ser la nepli bizin mwa. Mo ser dan problem. Nou pa pe dir ser an islam la, mo ser. Parski kouma nou dir, ar-rahim, parti prive enn madam, mo prop ser sa. Nou toulede inn grandi depi enn sel mama, enn sel papa. Sa tifi la, sa madam la, li dan problem. Mo res ed li. Ziska ki ariv enn moman, li dir mwa, "Alhamdulillah, travay inn relanse aster." Ok. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kanata lahu sitran minan nar." Sa vinn enn baryer pou li kont dife lanfer. De hadith. Enn la fer nou kone ki si mo ena de ser, mo gagn jannah. Lot la fer mwa kone, ser frer, ser, si mo depans lor zot, li vinn enn proteksion pou dife lanfer pou mwa. Kouma eski mo pa resi trouv ki dan din islam, lor lien parantel, lien relasion familial, li gran, me selman li koumans par sa ki pli pros avek mwa. Letan nou retourn dan soura 20, soura Taha, Mousa alayhi salam, apre avwar ki li gagn lord pou li al ver Faraon, etan done ki li ti inpe begeye, li dir, "Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani, yafqahu qawli." O Allah, larg sa ne ki ena lor mo lalang la, ouver mo lestoma, kouma kan mo koze zot konpran. Li demann so frer Haroun pou akonpagn li. Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat 36 dir li, "Wa laqad utita su'laka ya Mousa." Sa ki to'nn demande la, nou'nn donn twa. Vedir Haroun permet akonpagn twa. Me, aret la mem. Me ki'nn arive? "Wa laqad mananna alayka marratan ukhra." Sa se deziem faver ki nou pe fer lor twa la, hein? Nou'nn fer faver lor twa avan. Ok, ki faver? Parmi bann faver ki Allah site, Allah ki dir, "Idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu." O Mousa, to pa rapel kan nou ti fer to mama met twa dan delo? Kisannla ki nou'nn dir swiv twa? Se so ser, ser frer. Kifer pa ti rod vwazin? Ou kone enn ser, so frer ki reprezante devan li, li swiv zot. Li swiv zot, li trouv Faraon pe pran so ti frer. Li trouv Faraon pe pran so ti frer. Sa bout la, Allah subhanahu wa ta'ala explik li dan soura 28, soura Qasas, kot li dir, "Wa qalat li ukhtihi qussihi." Mama la dir avek gran ser la, "Swiv Mousa, swiv li. Gete kot li ale." Li swiv Mousa alayhi salam, li kontign mars lor larivier. Letan li trouv zot rant, bann la pran Mousa, li rant dan sato Faraon. Enn inkoni la, li. Li get zot, letan li trouv Mousa pa pe bwar avek personn. Li pran sa kouraz la, li dir zot, "Hal adullukum ala ahli baytin yakfuluna." Mo pa montre zot enn lakaz ki kapav alet li? Azordi nou koz Mousa alayhi salam, ser frer, alhamdulillah, parski li enn profet. Me selman alaryer so background, kisannla finn koumans pou fer li retourn avek so mama? Se so ser. Se so ser. Sa pou montre nou, ser frer, ser, ki dan din, enn ser, se pa, ayo, mo pena frer, mo ena zis ser mwa. Non. Mo pena frer parski Allah inn fer faver lor mwa, inn donn mwa zis ser. Mo ena frer e ankor Allah inn fer faver lor mwa, inn donn mwa ser. Mo bizin enn kalite frer ki mo ser santi mwa et proteze avek li. Vedir mo enn kalite frer ki ninport ki problem, mo kone mo frer la. Raporte par Maqal ibn Yasar, radiyallahu anhu. Li ti ena enn ser, li marye ser la. Ser la gagn problem, li gagn talak, so idda termine, ser la retourn lakaz kot li. Apre enn moman, vedir so idda termine tou, mem misie la revinn demann an maryaz so ex-madam. Parski lor premie, deziem talak, li gagn drwa revinn demande. Sahaba la get li, dir li, "Zawwajtuk." Mo'nn marye twa avek li. "Wa farrashtuk." Vedir li'nn vinn kouma enn firash, enn plas dormi pou twa. "Wa akramtuk." Mo'nn onor twa. Nou aret lamem. Sa se relasion bofrer. Azordi to mo bofrer, mo pe les fer enn travay pou twa, to vinn travay kot mwa. Azordi to mo bofrer, mo pe pa lakoz twa, lakoz mo ser dan to lame. Sa ki li dir li, "Wa akramtuk," mo'nn onor twa. Demin mo lakaz, mo tann loto arete, mo ser pe vini, mo al onor mo bofrer. Si mo relasion avek mo bofrer bien, mo ser kouma pou ete dan so lame. Sa ki din montre nou, ser frer. Mo kapav poz enn kestion, be mo ser inn marye, inn fini aster. Li pa ankor fini. Li dir, "Wa akramtuk." Mo'nn onor twa. Fatalaqtaha. Tak tonn donn li talak. Li dir, to revini, to redemande. Kan li'nn dir sa, sa lot sahaba la, sahaba la ale, Allah subhanahu wa ta'ala revel ayat 232 dan Souratul Baqara, se kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna." Pa anpes zot si zot oule retourn avek zot misie. Vedir, pa vinn enn baryer twa. Kan sa ayat la inn desann, li al get Leprofet, li dir li, "Al-an aj'al ya Rasulallah." Aster mo dakor. Fode ayat Koran inn desann. Li pa redonn, li la, li donn aksepte remarye so ser. Sinon, so ser ki reste, to res deryer mwa, personn pa gagn drwa fer twa ditou. Ser frer, ser, si sa ki li ti fer la pa ti bon, pa ti pou bizin desann ayat Koran. Sa ki aksion ki li'nn fer, li pa pe les zis retourne, pa zis sa, lakoz to'nn donn li talak, inn bizin ariv kiksoz, be les mo ser res ar mwa alor. Ayat Koran ki'nn bizin desann pou dir li koumsa, bon, pa vinn enn baryer, les to ser retourne. Sa se enn frer. Sa se enn frer ki Allah subhanahu wa ta'ala vreman finn onor li. Ser frer, ser, a ki pwin mo kapav kontan mo ser? A ki pwin din montre mwa mo bizin kontan mo ser? Se pa zis ou dir ena maryaz kot twa, ale mo pou okip tou pou twa. Sa non. Dan de semenn maryaz to pou ale, apre to kapav reprose pli devan sa. Dan din montre nou ki ena parmi bann konpagnon de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot inn sakrifie zot prop plezir lakoz zot ser. Raporte par Jabir radiyallahu anhu. Li dir so papa finn mor, Abdullah. Se pou sa Jabir ibn Abdullah. Jabir radiyallahu anhu, ser frer, ser, so papa mor, kit nef, nef ser sou so responsabilite. Nef. Li dir, kan mo papa inn mor, li dir mwa avan lager Uhud, "O Jabir, papa pe al lor sant batay, swa mo touy enn, swa bann la pou touy mwa, mo pe kit nef tifi lor to responsabilite." Enn sel frer. Ok. Enn zour, li ansam avek Leprofet, Leprofet dir li, "O Jabir, be to pa'nn marye?" Li dir, "Wi, mo'nn marye." Li dir li, "Ar ki to'nn marye?" Li koumsa, "Bikran aw thayyiban?" To'nn marye avek enn vierz oubien enn madam ki'nn deza marye? Li dir, "Ya Rasulallah, mo'nn marye avek enn madam ki deza marye. Mo pa'nn rod enn zenn fi." Leprofet dir, "Be kifer to pa'nn rod enn zenn fi? Li ti pou pli match avek twa." Li dir, "Ya Rasulallah, istushhida walidi." Li dir, "Ya Rasulallah, mo papa inn shahid. Li'nn kit nef tifi sou mo responsabilite. Mo pa'nn oule. Fakarihtu an atazawwaj ilayhinna mithlahunna. Mo pa'nn oule marye avek enn parey kouma zot, ki pa pou get zot bien." Li dir, "Mo'nn prefer marye avek enn madam ki deza marye." Li explike, "Taqumu alayhinna," ki pou debout pou fer travay pou zot. "Wa tuslihuhunna," li pou amelior zot, zot sitiasion. Get a ki pwin. "Wa tamshituhunna," li pou dres zot seve. Ziska sa li'nn panse pou so bann ser. Li prefer marye avek enn madam ki'nn deza marye, so misie inn mor oubien gagn talak. Zis pou ki mo nef ser pa santi zot, ah, to'nn gagn madam aster. Non, non, non. Enn ki mature mo'nn amene la. Get kouma li pou koriz zot, zot erer, get kouma li pou debout avek zot drwa, e get kouma mem ziska zot seve, li pou pegn zot seve. De la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Barakallahu laka khayra." Ki Allah donn twa boukou benediksion, o Jabir. Li sakrifie so prop, azordi pa'nn dir mwa fer sa, ser frer. Azordi pa'nn dir mwa sakrifie mwa. Me zis inn dir mwa, esey demann to ser sipa to ankor resanti to ena enn frer, to fier. To ena enn frer, to ena enn frer. To santi enn fierte. To santi to an sekirite avek to frer. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Sertennman, dan lapersonn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena enn gran lexanp. Lexanp dan ki, ser frer, ser? Lexanp dan letou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, li pe asize. Bannla inn blok bann esklav de Bani Saad, Bani Saad ki trouv dan Taif. Zot inn amenn bannla dan Madina, Leprofet pe koze, enn madam debout. Leprofet get li, dir li, "Ki to oule?" Ser frer, ser, tann li bien. Li get Leprofet, dir li, "Ya Rasoulallah, ana ukhtuki min ar-radaa." Mo to ser par laletman. "Ya Rasoulallah, mo to ser par laletman mwa." Bann inn blok mwa la. Leprofet get li, dir li, "Mal alama, ki sign to ena?" Get bien kestion ki Leprofet poz li. "Ki sign to ena?" Leprofet pa dir li ki temwin. "Ki sign to ena?" Fodre, ya Rasoulallah, to kone bizin enn sign. Li get Leprofet, li dir li, "Ya Rasoulallah, kan to ti tipti, mo ti pran twa, to ti mord mwa lor mo zepol." Li montre li sa mark la, ziska zordi ankor ena. 50 bann ane apre, sa tifi la, sete kisannla, sa madam ki pe koze la la? Sete Halima, so tifi. Donk, li'nn bwar avek so mama, e kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vinn sou Halima, li'nn bwar avek Halima, li'nn vinn so ser dile. 50 bann ane apre, enn madam, enn vie madam, parski ti pli gran ki li. 50 bann ane apre, enn bedwin, parski dan Bani Saad, bannla ti pe res lor dezer. 50 bann ane apre, enn miskin, parski ti parmi bann pov. Li vinn avek selwi ki pe diriz lepep arab konpletman. Selwi ki pe fer bann konket, selwi ki alatet. Li dir li, "Mo to ser." Kouma Leprofet dir li, "Be ki sign to ena?" Kouma li trouv sa mark la, li kone wi, parski Leprofet ti mord li. Kisannla parmi nou pena enn ser ki'nn deza fer koumsa avek nou? Ki'nn deza bril nou? Mark la pa'nn reste, me selman nou kone kan mo ti tipti, to ti deza pous mwa, twa. Ser frer, ser, dan lavi Leprofet inn ariv li sa. Kouma li montre li sa mark la, ou kone ki Leprofet fer? Leprofet inn tir so rida lor li, sa ki Arab mete long la la, li pran sa, li met anba, li dir li, "Asiz twa lor la, parti aster la." So ser, so ser, li tir sa, li met anba, li dir li, "Asiz lor la." Ki manier? Li koumans demann li tou aster. Parski apre konbien tan li resi zwenn so ser? De la, li dir ser la, "Eski to oule mo fer twa res lamem? To res ansam avek mwa, mo donn twa tou sa ki to bizin, oubien to pou retourn dan to landrwa, vedir dan Taif, ansam?" Li dir li, "Mo prefer retourn laba, donn mwa bann kiksoz ki mo bizin, mo pou retourne selman." Me sa ki avek nou, se kwa? Se ki, ya Rasoulallah, to ti ena enn ser, enn ser dile. Lemoman ki li al kone sa sete so ser, ser frer, ser, eksepte ki sa finn amenn enn kontantman dan li. E kouma nou finn trouve, ser frer, ser, li pa finn onte, malgre ki daraja li ete. Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, so ser get ki ete. So ser ti pe al esklav la. Ti pe al enn esklav, me selman li tir so linz lor li, li met anba, zis pou oner so ser. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين، فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. أما بعد، kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, ser frer, ser, خيركم خيركم لأهله. Meyer parmi zot, se selwi ki meyer avek so lafami. Lafami, ser frer, ser, li koumans avek mo prop frer, mo prop ser. Li koumans avek sa, selwi oubien sel ki finn grandi ansam ar mwa. Nou ti pe manze ansam. Kan nou ti pe gagn bate, nou ti pe gagn bate ansam. Mama, papa inn grandi, mwa antan ki enn frer, papa inn mor, mama inn mor. Ser frer, ena li kler dan mo latet. Mo sel dimoun ki reste deryer mo ser aster. Ou dir mwa non, be li marye. Lezour ki so misie mor, lezour ki so misie donn li talak, li pa pou trouv personn, exsepte li konn ena enn frer. Si mwa sa ler la, mo ser telefonn mwa, li pa pe telefonn ou pou abiz de ou bonte, li pe telefonn ou pou onor ou, parski ou enn frer ou. Kan ou ser pe get ou, li pa pe prepar ki pou demann twa, non. Li pe anvi fer twa kone, to ankor ena enn ser. To ankor ena sa faver Allah la. Apartir de la, ser ser, nou, kan nou pe dir ser isi, nou pe retourn a bann madam. Pou ena sa ghira la, sa zalouzi la, me atansion, pa separ ou misie avek so ser. Me atansion, pa separ ou misie avek so ser. La, misie la bizin konn amenn so balans. Sa mo madam, sa mo ser. To ena to drwa, to ena to limit, mo ser osi ena so drwa, ena so limit. Parski kouma ariv enn kiksoz, la to tire, to pa kit kot li la. Be mo ser sa. Mo ser sa. Mo bizin rakont twa depi mo lanfans, avan ki mo konn twa, ki mo ser inn fer pou mwa. Mo ser so misie inn mor. Mo ser pe bizin mwa. Si mo pa reponn lapel, pa neseser toutswit, pa o detriman de to drwa, me selman mo ser ena enn drwa lor mwa. Parey koumsa mem, ser ser, ser frer, antan ki enn misie, pa priv ou madam depi so frer. Si pa dir li, bon, to'nn trouve mwa to frer la, fini pare, arete al laba. Pa fer sa erer la. Parski demin ou ferm lizie, sa frer la mem pou bizin debout pou li. Demin ou ferm lizie, sa frer la mem pou bizin debout pou li. Kan ou trouv ou ser so bann zanfan, se pa zanfan la, parski sa, kouma nou dir, zenes sa, demin zot pou vinn, lede zot pou ale sa. Me pa zot ki mo pe rode, mo pe rod leker mo ser. Mo get mo bann neve, nies bien, lakoz sa mo ser sa. Sa kontantman ki mo pe get zot la, Allah subhanahu wa ta'ala pe met sa kontantman la dan leker mo ser. E parmi bann dernie pwin, ser frer, ser, se pa lakoz li enn fi, lakoz li enn madam, li'nn marye, li'nn ale, mo les mwa anporte par bann waswasa, mo kokin so drwa. Mo kokin so drwa. Ki li swa lor lapartaz kote dinn, sa li vinn grav definitivman, ki li swa lor kiksoz ki papa inn done, li mo ser, et sir ki ou donn li. Li anvi renons so drwa, dir li pran li dan to lame avan, answit to donn sa ki to oule. Pa vinn dir, non, ou kone mo ena, mo pa pou pran. Fos. To pran li avan, answit gete ki to anvi fer. Malerezman, ser frer, ser, waswasa vinn dan nou latet. Abe, to pa kone enn ser, li pou gagn lamwatie sa ki so frer. Be li, dinn Islam, to pa kone, tou kiksoz, ou dire tifi, garson, lamwatie. Kone kisannla ki koz koumsa? Samem ki nou apel enn jahil murakkab. Enn jahil, se enn ignoran. Vedir li pa kone. Enn jahil murakkab, se enn kikenn ki li pa mem kone, li pa kone. Li pa kone, li pa kone. Kouma ou pou fer li kone aster? Enn la, kan ou dir li koumsa, mo loto inn anpann, li dir, fransman, mo kapav fer enn dwa pou twa, me selman mo pa enn mekanisien. Lot la vini, tourn lamans, lev kapo, li pa mem kone, li pa konpran nanye ladan. Ki li pou dir ou ladan la? Se enn jahil murakkab ki dir ou, dinn Islam inn depriv enn ser parski finn donn li lamwatie. Parski mo frer kan gagn de tier la, dan sa de tier la, ena pou li, ena pou so madam, ena pou so zanfan. Si mama, papa ankor la mem, li pou bizin depans lor bann la la. Vedir enn ant sa de la. Me kan sa ser la inn gagn enn tier, pou kisannla sa? Zis pou li, li pa donn sa personn. Zis pou li sa, li pena pou donn sa personn. Kisannla ki gagn pli boukou alor? Li dir ou koumsa, dan diya, vedir kan inn touy enn kikenn, si enn misie inn mor mizilman, ou bizin donn 100 samo, si enn madam donn 50. Trouve lamwatie. Touzour nou koz ar jahil murakkab la, nou dir li, Allah finn met lalwa 100 pou misie la, parski enn misie kan inn mor, li'nn kit enn vev, li'nn kit zanfan, li'nn kit konbien responsabilite, so depans pli gran. Enn madam kan inn mor, inn kit misie, misie la kapav remarye ankor, wi, non? Misie la pa debout kontign get so bann zanfan, eski linn kit sa kantite depans la laryer? Li pa'nn kite. Lakoz sa kan enn madam mor, donn li pli tigit. Tousala ena, ser frer, ser, pou ki nou pa les nou anbete, ki mo frer pe gagn de tier, mwa mo pou gagn enn tier. Non. Sa se lalwa Allah, et sir ena enn sazes ladan. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki pran enn kiksoz pou so frer, san ki li kone, kone li finn pran enn parti dan lanfer. Qit'atun minan nar. Vedir, bazan lor kantite ki mo pran, ofet, mo pe pran later la, mo'nn resi manz li 2 pie, mo'nn resi manz li 10 pie, mo'nn resi manz li later la. To'nn manz lao la, twa. To'nn manz lao la, twa. Sa ki to pa pe trouve aster la. Si sa pou enn frer an zeneral, imazinn ou, mo prop ser, mo'nn fer sa ar li. Si sa frer la, li pena okenn relasion familial avek mwa. Me selman lakoz, on dirait, li res vwazin ar mwa, mo pa'nn bizin kit balizaz, nanye, mo'nn rantre, ou'nn vinn aranz an retar. Fini rantre mwa. Mo'nn pran kwa la? Mo'nn pran dan enn parti dan lanfer. Si sa, enn dimoun ki mo pa kone, isi mo prop ser, mo manz li. Be ki to'nn manze alor? Ki to'nn manze kan to'nn manz to prop ser? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan bann hadith ki amenn konparezon, li dir, mwa ek selwi ki ena bann ser, li finn get zot bien, nou pou koumsa dan Jannah. Mwa e selwi ki ena ser, li'nn get so bann ser bien, li pou koumsa dan Jannah. Sa se te rapel ki avek nou, ser frer, ser. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa pou onor nou, par fer nou vreman konn valer nou ser. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vreman, si nou ena ser, vinn sa frer ki kan mo ser get mwa, li fier de mwa. Vinn sa frer ki zour Qiyama kan mo ser pou get mwa, li pou dir, "O Allah, pena okenn drwa ki mo frer finn pran pou mwa, exsepte ki mo'nn satisfe, to finn donn mwa enn frer parey." Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qumu li salatikum.